A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuqv Orn laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi aengx maaih qangx maaih ziangh hoc duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Naaiv se za'gengh benx Tin-Hungh nyei hnamv yaac benx Tin-Hungh nyei en orqc, dongh bun yie duqv maaih qangx daaih buangh mienh muoz-doic. Mbuo daaih buangh doic yiem naaiv se weic juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, mv baac mbuo maaih yietc dauh Singx Lingh zoux mbuo nyei fin-saeng orqc, se maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, haih tengx mbuo porv mengh Ging-Sou, yaac haih njaaux mbuo haih bieqc hnyouv haih mengh baeqc Ging-Sou, yaac Tin-Hungh haih longc Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv, ceix mbuo nyei sienx fim, yaac tengx mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, za'gengh longc jienv haic nyei orqc. Se gorngv mbuo yiem mv norm seix zaangc mbuo maiv hiuv Ging-Sou, mbuo yaac haih zoux dorngc, mbuo haih zoux zuiz, mbuo haih leih Tin-Hungh go, yaac haih zuqc Saadaan daaih nduov mbuo, daaih seix mbuo, fai mbuo ganh nyei hnyouv hanc, mbuo ganh nyei apv eix, haih dorh mbuo mingh zoux zuiz zoux mv benx jauv liuz mbuo nyei maengc. Yiem mv norm baamh gen mbuo ganh yaac haih buangh kouv lo haaix orqc. Hnangv naaic mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo muangx Ging-Sou se gengh benx longx haic nyei qangx, benx jaaix haic nyei ziangh hoc orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo haih mengh baeqc naaiv buonv Yaagorpc nyei sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc yiem naaiv Yaagorpc da'yietv zaang 16 taux 19 yiemc. Da'yietv zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, maiv dungx zuqc nduov. Ging-Sou gorngv, maiv dungx zuqc nduov, naaiv se jienv haic nyei waac, eix leiz se dorngc jauv. Hnangv Ziouv Yesu gorngv taux ba'gi yungh dingx laaih nyei waac-beiv, ninh nyei ziouv cuotv mingh lorz ninh. Yaagorpc mv baac gorngv, maiv dungx zuqc nduov. Maiv dungx hnamv gorngv meih zoux zuiz ziouc haih biaux duqv ndutv zuiz. Zanc-zanc oix zoux zuiz nyei mienh, ninh gengh maiv haih caux Tin-Hungh jiu tong. Ninh maiv duqv goiv hnyouv guangc zuiz. Da'faanh meih oix zanc-zanc zoux zuiz, meih ziouc maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Tin-Hungh nyei naamh nyouz se maiv oix zoux zuiz. Se gorngv meih oix zoux zuiz, meih zuqc zaah mangc ganh, duqv sienx Tin-Hungh mi'aqv fai? Meih za'gengh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv fai? Meih za'gengh duqv njoux mi'aqv fai? Maaih mienh gorngv, baamh mienh baamz zuiz mv baac haaix dauh nzauh nyiemv taux ganh nyei zuiz, naaic dauh benx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ceng zuiz nyei mienh benx Saadaan nyei mienh. Mienh muoz aac, mbuo mouz dauh zuqc seix, mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx zoux orqv sic. Yiem naaiv maiv maaih mbaang waaic nyei jauv. Se gorngv meih zuqc seix yaac nyiemc mau, meih ziouc oix zoux cuotv orqv sic. Haaix zanc zuiz hlo dingc se zuqc daic aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh maaih ziex dauh bieqc hnyouv, mv baac maaih ziex dauh maiv bieqc hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, se gorngv mbuo za'gengh zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, mbuo yaac duqv caux Ziouv Yesu juangc daic juangc nangh daaih, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac maaih deix corc oix zoux zuiz jienv mingh. Maaih deix gorngv, mv benx haaix nyungc fai mv benx hnangv naaiv, mbuo zoux zuiz liuz mbuo aengx daux gaux nyiemc zuiz. Weic zuqc ninh mbuo gorngv mbuo mingh daux gaux nyiemc zuiz, Tin-Hungh yaac guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac yie aengx gorngv yietc nyungc se, se gorngv mbuo za'gengh duqv caux Ziouv Yesu juangc daic juangc nangh, mbuo caux Ziouv Yesu ziangh jienv, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv liuz, mbuo nyei maengc hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, mbuo oix zuqc goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo oix zuqc zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Mbuo duqv njoux se weic zuqc mbuo longc sienx fim, mbuo maaih sienx fim. Mv baac mbuo oix duqv zingh nyeic, mbuo oix duqv hingh yiem naaiv baamh gen, mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv, oix buatc Tin-Hungh nyei hnamv, oix buatc Tin-Hungh nyei en, mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc, mbuo oix zuqc cing-nzengc jienv mingh, mbuo oix zuqc zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Yiem wuov da'yietv Yo^han da'hmz zaang gorngv taux Tin-Hungh nyei fu'jueiv maiv zoux zuiz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo corc oix zuqc zuotc mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo maiv dungx zoux zuiz, mbuo maiv dungx baamz zuiz. Mbuo corc oix zuqc zuotc mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tin-Hungh gorngv taux Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo yaac oix zuqc cing-nzengc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Mbuo maiv dungx bun naaiv baamh gen nduov mbuo. Mbuo maiv dungx bun baamh mienh nduov mbuo, yaac maiv dungx mbuo ganh nyei apv eix nduov mbuo. Mbuo oix zuqc za'gengh zanc-zanc hnoi-hnoi goux longx mbuo ganh nyei maengc yiem mv norm baamh gen. Se gorngv mbuo mv zoux zuiz, mbuo ganh yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh. Mbuo daux gaux yaac buatc Tin-Hungh dau mbuo, buatc Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo nyei maengc yiem mv norm baamh gen, mbuo yaac buatc gorngv mbuo zoux haaix nyungc gengh duqv longx, mbuo ganh yaac nyanc duqv kuv, bueix duqv njormh, yaac longc jienv jiex se maaih Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Hnangv Tin-Hungh caux Yosepv dongh yiem nor, weic zuqc Yosepv ninh maiv zoux zuiz. Mv baac se gorngv zanc-zanc zoux zuiz nyei mienh, Tin-Hungh maiv haih caux ninh yiem. Tin-Hungh maiv nangc oix tengx ninh mbuo lo haaix, weic zuqc Tin-Hungh caux zuiz se mv haih gorngv juangc jienv yiem fatv. Tin-Hungh se benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo gorngv mbuo oix duqv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, mbuo oix maaih Singx Lingh zoux gong camv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc goux longx mbuo ganh nyei maengc, mbuo yaac maiv dungx zoux zuiz. Mbuo aengx mangc 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih se Tin-Hungh, dongh zeix cuotv lungh nyei nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc yaac maiv guinh dongz torngv zuqc hmuangx. Ging-Sou gorngv tin-dorngh Diex yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh maiv haih goiv yienc, maiv zeiz hnangv mbuo buatc ninh zeix daaih nyei ga'naaiv goiv yienc jienv mingh. Ninh maiv hnangv camv dauh Giduc mienh zueiz jienv laih mingh laih daaih nyei dorngx hnoi-hnoi tiuv jienv mingh. Se gorngv Tin-Hungh goiv yienc nor, yie yaac mv haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc norm baamh gen maaih ziex nyungc goiv yienc, nyungc-nyungc goiv yienc jienv mingh, se daaih benx maiv wuonv nyei ga'naaiv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei tin-dorngh Diex se yietc liuz maiv goiv yienc. Naaiv zoux bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac yiem wuov Ging-Sou mbuo za'gengh haih sienx duqv yaac haih bungx duqv hnyouv Tin-Hungh nyei. Ging-Sou aengx gorngv yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih duqv longx, ih hnoi gunv saauv ninh nyei fuqv. Maaih nyutc, maaih mbiungc, lungh opv fai lungh hlorngx maiv maaih mbiungc nziaaux. Miev nyiemz, meih hopv nyei wuom, tauv nyei qiex. Tin-Hungh bun naaiv deix ga'naaiv nzengc yaac longx nyei mbuo, mv baac baamh mienh zoux waaic. Tin-Hungh bun longx nyei, ninh gengh longx haic. Meih caux yie zungv maiv haih mengh baeqc taux Tin-Hungh se ndongc haaix nyei longx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo buatc haaix nyungc yiem naaiv yiemc Ging-Sou? Yie buatc nyei se nyungc-nyungc longx nyei se yiem tin-dorngh daaih, nyungc-nyungc longx nyei se yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac waaic nyei se yiem haaix daaih? Waaic nyei se yiem mienv daaih, waaic nyei se yiem mienv nyei hungh daaih. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo oix duqv longx nyei ga'naaiv daaih taux mbuo nyei maengc. Mbuo oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc. Mbuo oix duqv longx nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh daaih taux mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc za'gengh benx cing-nzengc mienh. Mbuo yaac oix zuqc hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz, zoux mv benx nyei jauv, maiv benx nyei yaac yiem mienv haih daaih taux mbuo nyei maengc. Ziex dauh mienh nyei maengc mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh weic zuqc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac fai zoux maiv benx nyei jauv. Mienv ziouc daaih haih bangh naaic, daaih nduov fai daaih hoic, fai daaih zoux bun naaic deix mienh kouv nyei. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh mbuo nyei maengc yiem mv norm baamh gen. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, mbuo oix zuqc goux longx mbuo ganh nyei maengc. Mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou zoux. Mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac liuz yaac goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh, mbuo yaac maiv dungx zoux zuiz. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yaac haih daaih taux mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo haaix dauh yaac oix longc longx nyei ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo zuqc za'gengh gunv longx mbuo nyei maengc yiem naaiv norm baamh gen. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc yiem naaiv 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei za'eix longc zien leiz nyei doz yungz mbuo daaih, weic bun mbuo yiem ninh zeix daaih nyei maanc muotc zoux da'yietv. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh gorngv taux siang-yungz jiex. Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mbuo duqv siang-yungz jiex? Ninh ziux ninh ganh nyei za'eix longc zien leiz nyei doz yungz mbuo daaih, weic bun mbuo yiem ninh zeix daaih nyei maanc muotc zoux da'yietv. Dauh baav gorngv, da'faanh Tin-Hungh dingc ziangx bun haaix dauh duqv njoux, ninh ziouc duqv njoux. Se gorngv Ziouv maiv bun, ninh ziouc maiv duqv. Weic haaix diuc ninh maiv duqv? Haih duqv nyei nor se oix zuqc maaih i bung, se Tin-Hungh nyei za'eix caux meih dingc hnyouv nyei. Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei za'eix longc zien leiz nyei doz yungz mbuo daaih. Tin-Hungh maaih ziangx za'eix, meih yaac nqoi eix, meih ziouc duqv siang-yungz jiex. Maiv dungx gorngv meih maiv zuqc zoux haaix nyungc. Tin-Hungh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Meih sienx kaux ninh nyei waac ziouc duqv siang-yungz jiex. Se gorngv meih a'hneiv daaih lorz Tin-Hungh, meih za'gengh a'hneiv yaac sienx ninh nyei waac, yaac laengz zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih ziouc duqv siang-yungz jiex. Hnangv Ging-Sou gorngv, meih mbuo se ganh siang-yungz jiex, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz jiex. Yiem wuov 1 Bide 1 zaang 23 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv taux siang-yungz jiex naaiv za'gengh longc jienv haic nyei oc. Maaih ziex dauh sienx Yesu nyei mienh maiv bieqc hnyouv, maiv mengh baeqc gorngv taux siang-yungz jiex. Mbuo jangx zuqc nyei fai dongh Ni^ko^nde^matv mingh lorz Ziouv Yesu? Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv, oix zuqc siang-yungz jiex. Se gorngv maiv siang-yungz jiex nor, maiv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Gorngv zaqc nyei se, se gorngv haaix dauh maiv gaengh siang-yungz jiex, ninh maiv duqv yietc liuz nyei maengc, ninh maiv duqv caux Tin-Hungh nyei yiem. Baamh mienh yungz nyei se baamh mienh, mv baac Singx Lingh yungz nyei se Singx Lingh. Naaiv se mbuo dauh dauh cuotv seix daaih, mbuo maaih maa mbuo cingx daaih haih cuotv seix. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo mv za'gengh siang-yungz jiex, mbuo yaac mv haih duqv mingh yiem wuov tin-dorngh. Eix leiz se mbuo gan mienh hnangv, mbuo sienx norm mengh fai sienx norm mbuox hnangv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Mv baac yie aengx oix gorngv yietc nyungc ndo nyei se, se gorngv mbuo za'gengh siang-yungz jiex nyei mienh, mbuo oix zuqc duqv haiz Tin-Hungh, duqv haiz Singx Lingh caux mbuo gorngv waac. Liuz mbuo ganh yaac haiz qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Ging-Sou. Aengx maaih yietc nyungc se, za'gengh siang-yungz jiex nyei mienh, ninh ganh qiemx zuqc Ging-Sou. Hnangv fu'jueiv cuotv seix daaih liuz, ninh maaih maengc ziangh, ninh oix zuqc hopv nyorx, ninh oix zuqc nyanc hnaangx, ninh cingx daaih haih hlo. Fih hnangv nyei, mbuo nyei lingh wuonh maengc, se gorngv mbuo za'gengh siang-yungz jiex daaih liuz, mbuo za'gengh maaih maengc ziangh jienv nyei, mbuo yaac za'gengh qiemx zuqc Ging-Sou. Mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou, mbuo oix zuqc hoqc Ging-Sou, uix mbuo nyei ziangh maengc, uix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo haih hlo jienv faaux. Liuz mbuo ganh yaac haiz qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo ganh yaac hnamv Tin-Hungh. Mbuo oix mingh leiz-baaix dorngh, mbuo oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mv siang-yungz jiex nyei mienh, ninh mv qiemx zuqc haaix nyungc. Weic zuqc fu'jueiv mv cuotv seix, ninh mv qiemx zuqc hopv nyorx, mv qiemx zuqc nyanc hnaangx, mv qiemx zuqc die maa. Mv baac fu'jueiv cuotv seix qiemx zuqc hopv nyorx, qiemx zuqc nyanc hnaangx, qiemx zuqc die maa. Fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo za'gengh siang-yungz jiex nyei mienh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc Ging-Sou, mbuo qiemx zuqc oix mingh leiz-baaix dorngh baaux nzung ceng Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac oix hoqc hiuv Ging-Sou weic yungz mbuo nyei lingh wuonh maengc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo seix hnamv mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Mbuo duqv siang-yungz jiex mi'aqv fai? Fai maiv gaengh duqv siang-yungz jiex? Se gorngv haaix dauh maiv duqv siang-yungz jiex, maiv zeiz Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Se gorngv haaix dauh maiv gaengh duqv siang-yungz jiex, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mbuo zuqc za'gengh koi mbuo nyei hnyouv, daux gaux zipv Ziouv Yesu bieqc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, bun mbuo duqv siang-yungz jiex, mbuo cingx daaih haih duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, duqv benx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mbuo yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh. Norm hnoi mbuo haih duqv mingh caux Tin-Hungh yiem se yiem wuov tin-dorngh. Mbuo aengx mangc 19 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Ging-Sou gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac. Ih zanc Yaagorpc se gorngv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Siepv-siepv nyei muangx haaix nyungc? Za'gengh zien nor, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv meih sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, duqv siang-yungz jiex liuz, naaic corc maiv gaux. Meih yaac oix zuqc kaux ninh nyei waac yiem lingh wuonh nyei jauv hlo jienv mingh. Meih maaih ga'naaiv dongh nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv. Hipv^lu Sou da'feix zaang 12 yiemc. Haaix dauh maiv maaih Singx Lingh maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Yiem da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang 14 yiemc. Meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Singx Lingh yiem meih nyei maengc. Ninh oix njaaux Tin-Hungh nyei waac meih. Zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh yaac zoux zuiz-mienh nyei Njoux Ziouv oix caux meih gorngv waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, Yaagorpc gorngv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, oix zuqc mbungh jienv. Hnangv naaic yie cingx daaih gorngv, se gorngv mbuo za'gengh duqv siang-yungz jiex, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv liuz, mbuo oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo yaac oix zuqc duqv haiz Singx Lingh caux mbuo gorngv waac. Hnangv fu'jueiv nor, oix haiz die maa caux ninh gorngv waac. Mbuo zoux die maa, mbuo yaac oix haiz fu'jueiv caux mbuo gorngv waac. Eix leiz se die maa oix caux fu'jueiv jiu tong, fu'jueiv yaac oix caux die maa jiu tong. Se gorngv mbuo duqv gorngv waac, mbuo duqv jiu tong, mbuo yaac maaih baengh orn, mbuo yaac maaih njien-youh. Fih hnangv nyei, mbuo hnangv nor haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong? Eix leiz se mbuo zuqc hoqc hiuv Ging-Sou, mbuo zuqc muangx Ging-Sou camv, liuz mbuo yaac daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, caux Tin-Hungh jiu tong. Tin-Hungh yaac hnamv haic dongh zanc-zanc qiemx zuqc fai lorz fai daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Ging-Sou gorngv, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv. Tin-Hungh bun mbuo maaih i normh-normh, maaih ndoqc sung nzuih. Hnamv daaih naaiv gengh longx haic nyei gorn-baengx. Haaix zanc mbuo gorngv camv jiex ndaangc zungv haih cuotv domh sic. Maaih mienh gorngv, liemh zeih maaih mienh sienx naaic laanh mienh horpc zuqc jiez gorn zoux zingh ginx. Maiv zeiz. Yie hnamv daaih siang-sienx nyei mienh maiv gaengh haih zoux zingh ginx. Se gorngv a'hmuangx ninh duqv njoux ih hnoi, mienh ziouc oix muangx ninh nyei zingh ginx waac. Lengc jeiv se gorngv ninh maaih mengh dauh fai butv zoih fai benx corng-sic mienh fai yiem nau nyitc nyei jauv zoux gong, fai ninh se benx maaih mengh dauh gunv guoqv nyei mienh, mienh oix muangx naaiv nyungc mienh gorngv nyei zingh ginx waac. Yie haiz korv-fiqv haic baaux nzung nyei mienh gorngv deix waac liuz, cingx daaih baaux nzung. Camv nzunc yie nyaiv haic laaix naaic deix mienh gorngv nyei waac. Yie oix zuqc ndoqv jienv hmien. Hnangv maaih dauh ziangh duqv hnamv nyei sieqv, ninh nyei qiex gu'muangx haic. Mv baac ninh souv jiez sin daaih yaac gorngv, Jiex daaih yie hlaax nyieqc coqv hoqc duqv njoux. Yie nzauh heix mv baac yie maaih leiz gorngv nyei, weic zuqc ninh gorngv nyei caux Tin-Hungh nyei waac se doix-dekc. Yie yaac buatc nzauh nyei dongh mienh bun Hollywood saaix liangx maaih mengh nyei mienh, gorngv jangx duqv njoux liuz ziouc zoux zingh ginx aqv. Ninh mbuo maiv gaengh hiuv zien-zien Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux. Ninh mbuo oix zuqc hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac ndaangc, cingx daaih haih cuotv mingh zoux zingh ginx. Tin-Hungh gorngv mbuo oix zuqc siepv-siepv nyei muangx mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv. Maaih ziex dauh mienh sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh zoux nzuih siepv cuotv mingh zoux zingh ginx fai ninh mbuo gorngv weic ceng Tin-Hungh, mv baac yie buatc ziex nzunc fai buatc ziex nyungc se ninh mbuo mv zeiz za'gengh ceng Tin-Hungh fai taaih Tin-Hungh. Maaih ziex dauh cuotv mingh zoux zingh ginx, ceng ga'ganh yaac maaih nyei, oix bun mienh mangc ga'ganh fai taaih ga'ganh yaac maaih nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mbungh longx, mbuo oix zuqc faix fim, mbuo maiv dungx zoux nzuih siepv, mv baac mbuo oix zuqc zoux normh siepv, oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, se muangx Ging-Sou, muangx mienh njaaux Ging-Sou fai muangx mienh porv mengh Ging-Sou fai muangx Singx Lingh caux mbuo gorngv waac, naaiv se gengh longx haic nyei. Yie oix gorngv zaqc nyei yietc nyungc se, mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, mbuo oix zuqc gorngv waac gauh zoqc deix, mbuo oix zuqc muangx gauh camv. Mv baac yie buatc ziex dauh Giduc mienh se gorngv kotv sienx daaih mv gaengh lauh naaic, ninh mbuo yaac oix gorngv waac camv, se nzuih siepv oc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo benx domh mienh yiem Giduc wuov bung, eix leiz se bun mbuo gorngv zoqc deix, liuz bun mbuo muangx gauh camv, bun mbuo siepv-siepv nyei muangx. Mienh muoz aac, maaih dauh baav gorngv, mbuo oix zuqc zoux zingh ginx maiv zeiz? Mbuo zoux zingh ginx se weic taaih Tin-Hungh maiv zeiz? Mv baac oix zuqc faix fim, meih se hnangv haaix nor zoux zingh ginx. Meih oix zuqc mbenc jienv meih nyei maengc ndaangc. Yaagorpc yaac gorngv, Dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv. Mbuo Giduc mienh oix zuqc cau fiem haic, maiv dungx bun mienh buatc gorngv meih se maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo oix zuqc muangx Ziouv gorngv nyei waac. Hnangv yiem Ging-Sou fiev jienv, bun Tin-Hungh njoux nyei mienh hnangv haaix nor gorngv, mv baac gengh oix zuqc faix fim mbuo gorngv haaix nyungc. Ging-Sou aengx gorngv, maiv dungx qiex jiez siepv. Maiv dungx nzaeng taux buoqc zaangc nyei jauv yaac qiex jiez. Meih sienx horpc se longx aqv. Maiv dungx caux maiv fih hnangv sienx nyei mienh fiuv-nzaeng. Se gorngv meih corc zanc-zanc oix maaih fiuv-nzaeng yiem meih nyei maengc, meih se maiv maaih nzoih zien leiz nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv taux qiex jiez siepv nyei jauv, se gorngv haaix dauh benx qiex jiez siepv nyei mienh, da'yietv se hoic zuqc ninh ganh. Da'yietv se ninh ganh kouv, ninh ganh yaac bueix mv njormh, ninh ganh yaac hnyouv mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh. Hnangv naaic mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, mbuo zuqc bun Ging-Sou bieqc daaih goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh ganh goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo maiv dungx qiex jiez siepv. Se gorngv mbuo maiv qiex jiez se aengx gauh longx jiex nzengc aqv. Hnangv mbuo maiv qiex jiez, mv gunv mienh gorngv doqc mbuo, mienh zoux doqc mbuo, mienh zoux ziex nyungc, mienh zoux hoic mbuo la'haaix, mv baac mbuo maiv dungx qiex jiez mienh. Mbuo zuqc hoqc jienv, hlo jienv faaux, benx jienv domh mienh mingh. Mbuo zuqc zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Se gorngv mbuo maiv qiex jiez haaix dauh, mbuo yaac guangc duqv mienh nyei zuiz, mbuo nyei maengc gengh maaih njien-youh, maaih orn-lorqc. Yie jangx taux Saa^te^fen, mienh zorqv la'bieiv zong ninh daic, mv baac ninh gorngv, tov Tin-Hungh guangc nqoi wuov deix mienh nyei zuiz. Hnangv Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic ziepc nzaangc jaax zuqc mienh ding ninh, Ziouv Yesu yaac gorngv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv se gengh maaih njien-youh, maaih orn-lorqc haic nyei mienh. Gorngv taux mbuo maiv dungx qiex jiez siepv naaiv se mv zeiz gorngv mbuo mv haih qiex jiez se mv zeiz oc. Mbuo baamh mienh mbuo m'daaih haih maaih qiex jiez nyei, mv baac mbuo oix zuqc hoqc. Mbuo haaix nor haih gunv duqv mbuo ganh nyei maiv dungx qiex jiez siepv? Mbuo oix zuqc maaih Ging-Sou camv yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo yaac ei jienv zoux orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo muangx Ging-Sou camv liuz, mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc. Buo hnyangx mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, ih hnyangx mbuo nyei maengc hnangv haaix nor liuz, dieh hnyangx mbuo nyei maengc aengx mbuo oix hnangv haaix nor. Mbuo zuqc maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei mouz deic. Mbuo zuqc zuangv Ziouv Yesu, mbuo zuqc hnangv Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv qiex jiez mienh, nzorng mienh, nouz mienh, fai hemx mienh, fai norqc naah, mbuo yaac hlo jienv faaux benx jienv domh mienh yiem lingh wuonh maengc wuov bung, mbuo yaac zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Hnamv nyei mienh muoz, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc. Tov Ziouv ganh longc ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo dauh dauh, yaac orn mbuo nyei hnyouv, yaac tengx mbuo orqc. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Ih hnoi tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc bun mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh. Ganh norm hnoi mbuo aengx buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi. Tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Ziouv Yesu, yie gengh zipv meih daaih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih goux yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc tengx meih njien-youh orn-lorqc caux baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev nyei zuiz-mienh, cingx paaiv Yesu, meih nyei Ndoqc Dorn, yie daaih njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc ziouc maiv zuqc mietc, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh yiem buangh yie nyei hnyouv yaac goux yie, beu jienv yie, maiv dungx bun yie haih mingh leiz gorqv-ziouc, bun yie haih mingh nitv fatv Ziouv Yesu. Zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh hnyouv ndaauv bun taux zuiz-mienh. Zaangc Diex biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu. Yesu biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh liouh nyei nziaamv. Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Ziouv Yesu, yie zipv meih daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mbuox meih dorh yaac bun meih goux yie nyei maengc. Yie fungx yie nyei maengc, yie nyei hnamv caux yie nyei jaax bun Tin-Hungh dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.